Bienvenidos a Videos para Dormir Profundo. Si estás aquí es porque tu mente necesita un descanso. Olvida todo lo que pasó hoy. En los próximos minutos compartiremos 30 mensajes diseñados para calmar tu sistema nervioso y prepárate para un sueño reparador. Simplemente cierra los ojos y deja que mi voz te guíe. Este es tu momento de paz. Suelta toda la tensión de tus hombros. Has hecho suficiente por hoy. Tu cuerpo sabe cómo descansar. Confía en él. Inhala la calma. Exhala preocupaciones. Inhala la calma. Exhala preocupaciones. Estás en un lugar seguro y tranquilo. Deja que todo el peso de tu cuerpo se hunda en la cama. Mañana será un nuevo comienzo. Hoy solo descansa. Inhala la calma, exhala preocupaciones. Inhala la calma, exhala preocupaciones. Tus pensamientos son como nubes que pasan de largo. No hay nada que resolver en este momento. Siente como tus pies se relajan por completo. Tu respiración es el ancla que te trae al presente. Inhala la calma, exhala preocupaciones. Inhala la calma, exhala preocupaciones. Eres libre de desconectarte del mundo. Cada músculo de tu cara se suaviza ahora. El silencio es tu aliado en esta noche. Permítete no hacer nada, solo ser. Tu mente merece este espacio de silencio. Siente la calidad que te rodea. Inhala la calma, exhala preocupaciones. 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 Descansa tu mente, nutre tu alma. La noche te abraza con su tranquilidad. Suelta el control, deja que el sueño llegue solo. Eres una persona valiosa y mereces este descanso. Tu ritmo cardíaco se vuelve lento y armonioso. Cierra los ojos y visualiza un bosque en calma. No hay prisa, el tiempo se ha detenido para ti. Agradece a tu cuerpo por todo lo que hizo hoy. Inhala la calma, exhala preocupaciones. Inhala la calma, exhala preocupaciones. Inhala la calma, exhala preocupaciones. Inhala la calma, exhala preocupaciones.
Buenas noches y dulces sueños. Este es tu momento de paz. Suelta toda la tensión de tus hombros. Has hecho suficiente por hoy. Tu cuerpo sabe cómo descansar. Confía en él. Inhala la calma. Exhala preocupaciones. Inhala la calma. Exhala preocupaciones. Estás en un lugar seguro y tranquilo. Deja que todo el peso de tu cuerpo se hunda en la cama. Mañana será un nuevo comienzo. Hoy solo descansa. Inhala la calma, exhala preocupaciones. Inhala la calma, exhala preocupaciones. Tus pensamientos son como nubes que pasan de largo. No hay nada que resolver en este momento. Siente como tus pies se relajan por completo. Tu respiración es el ancla que te trae al presente. Inhala la calma, exhala preocupación. Inhala la calma, exhala preocupaciones. Eres libre de desconectarte del mundo. Cada músculo de tu cara se suaviza ahora. El silencio es tu aliado en esta noche. Permítete no hacer nada. Solo ser. Tu mente merece este espacio de silencio. Siente la calidad que te rodea. Inhala la calma. Exhala preocupación. Inhala la calma. Exhala preocupaciones. Inhala la calma. Exhala preocupaciones. Inhala la calma. Exhala preocupaciones. Descansa tu mente. Nutre tu alma. La noche te abraza con su tranquilidad. Suelta el control. Deja que el sueño llegue solo. Eres una persona valiosa y mereces este descanso. Tu ritmo cardíaco se vuelve lento y armonioso. Cierra los ojos y visualiza un bosque en calma. No hay prisa, el tiempo se ha detenido para ti. Agradece a tu cuerpo por todo lo que hizo hoy. Inhala la calma, exhala preocupaciones. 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 Buenas noches y dulces sueños. Este es tu momento de paz. Suelta toda la tensión de tus hombros.
Has hecho suficiente por hoy. Tu cuerpo sabe cómo descansar. Confía en él. Inhala la calma. Exhala preocupaciones. Inhala la calma. Exhala preocupaciones. Estás en un lugar seguro y tranquilo. Deja que todo el peso de tu cuerpo se hunda en la cama. Mañana será un nuevo comienzo. Hoy solo descansa. Inhala la calma, exhala preocupaciones. Inhala la calma, exhala preocupaciones. Tus pensamientos son como nubes que pasan de largo. No hay nada que resolver en este momento. Siente como tus pies se relajan por completo. Tu respiración es el ancla que te trae al presente. Inhala la calma, exhala preocupaciones. Inhala la calma, exhala preocupaciones. Eres libre de desconectarte del mundo. Cada músculo de tu cara se suaviza ahora. El silencio es tu aliado en esta noche. Permítete no hacer nada, solo ser. Tu mente merece este espacio de silencio. Siente la calidad que te rodea. Inhala la calma, exhala preocupaciones. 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 Descansa tu mente, nutre tu alma. La noche te abraza con su tranquilidad. Suelta el control, deja que el sueño llegue solo. Eres una persona valiosa y mereces este descanso. Tu ritmo cardíaco se vuelve lento y armonioso. Cierra los ojos y visualiza un bosque en calma. No hay prisa, el tiempo se ha detenido para ti. Agradece a tu cuerpo por todo lo que hizo hoy. Inhala la calma, exhala preocupaciones. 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 Buenas noches y dulces sueños.